弟兄姊妹們平安。今日自家要按好嘅機會，按每好嘅日子，亦同心來敬拜讚美自家嘅上帝。日切那係上帝嘅大量，上帝嘅恩典，上帝嘅愛，非常感謝上帝。呢下我請大家起起來，自家愛開始今朝先嘅主日崇拜。奉聖父、聖子、聖靈，三位一體真神嘅名，自家開始今朝先嘅主日崇拜，自家嚟低頭默禱，安前在神嘅面前。詩篇17篇6到10節，神啊，我懇求告你，因為你必應允我，求你向我側耳，聽我的言語，求你顯出你奇妙的慈愛來。你是那用右手拯救投靠你的，偷離取來攻擊他們的人。Mazmur 17 ayat 6 dan 7. Aku berseru kepadamu karena engkau menjawab aku, ya Allah. Sendengkanlah telingamu kepadaku, dengarkanlah perkataanku, tunjukkanlah kasih setiamu yang ajaib, ya Engkau yang menyelamatkan orang-orang yang berlindung pada tangan kananmu terhadap pemberontak. Amin. 弟兄姊妹們，請坐。自家你下愛用感恩的心來歌頌讚美自家嘅主。主啊，我到你來到你嘅面前，用全心來敬拜你。你係我到你嚟叫主，係每何的主。阿們。我全心全意献上感恩祭。
Tuhan Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga. Allah kami yang baik, yang sangat baik dan teramat baik. Saat ini Tuhan, kami datang, kami bersujud di hadapan-Mu Tuhan. Ampuni segala pelanggaran kami, kuduskan dan layakkan kami ya Tuhan. Layakkan kami, biarlah segala pujian dan penyembahan kami pada pagi hari ini berkenan kepada-Mu ya Tuhan. Kami datang, kami masuk ke hadirat-Mu ya Tuhan, menyembah-Mu dengan hati yang penuh bersyukur ya Tuhan. Kami bersyukur untuk kebaikan Tuhan di dalam hidup kami. Bersyukur untuk kasih setia Tuhan, untuk pertolongan Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Kami persembahkan ibadah kami ini kepada-Mu Tuhan. Berkati ibadah ini ya Tuhan. Berkati umat-Mu dimanapun berada. Terima kasih ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup, kami naikkan doa ini. Amin. 弟兄姊妹們，啲下愛唱提這個起立，這個愛信仰，這個該信仰，這個亦通上來讀使徒信經。使徒信經，我信上帝全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，如同真女瑪利亞所生，在本丟比拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間，第三天從死人中復活，升天，坐在全能父上的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。弟兄姊妹們，自家認真起頂，自家愛讚美自家嘅上帝，自家愛讚美自家嘅媒體嘅上帝，慈愛的天父。千年的主，一個千年不曾改變，直到永遠。阿們。耶和華造物主，能力先創造，山和海風和雨，人也和耶穌，諸天顯揚，天地萬象，耶和華你真偉大。永遠到永遠，掌權不改變，萬古的磐石，慈愛的天父，你能比當最的讚美，耶和華你真偉大。Sungguh besar Engkau Allah kami.造物主，能力先創造，山和海，風和雨，人也和耶穌，諸天顯揚，天地萬象，耶和華你真偉大。你是阿拉法，你是
华上了赏赐我们平安，耶和华的心领我们真正的神，耶和华以雷为我们丰富预备，耶和华你真伟大，耶和华拉法医治我们的神，耶和华乐意做我们的道路者，圣洁有公义，奇妙之事全能神，耶和华你真伟大，你是阿拉法，你是欧米伽，永远到永远，掌权不改变，万古的磐石，挚爱的天父，你的名每当最高赞美，耶和华你真伟大，耶和华你真伟大，耶和华你真伟大。Amin. Sungguh kita bersyukur, sungguh kita bangga punya Allah yang maha besar, Bapa yang penuh kasih, Allah Alfa dan Omega, Tuhan yang berkuasa dahulu, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Tiếng Dieu mai muốn chẳng cho. Đi hạ chị ca ơi dịp hì sim lấy yang siêu song ti cái phản nhi. Kita persiapkan hati kita masuk dalam firman Tuhan. Song ti Chúa Giêsu Ngài tôi nhìn man sinh cầm chạy, Ngài tôi nhìn lên kêu im cổ khôn lắm, Ngài tôi nhìn lên sim chung yêu hỷ lọc yêu Chúa Giêsu.
现在我亲眼看见你。 Amin. Selama bumi masih ada, manusia dan segala yang bernafas tidak akan pernah berhenti untuk hormat dan takut akan Engkau, menyembah-Mu ya Tuhan. Amin. 弟兄姊妹們，呢日接下時間要奉牧師嚟分享上帝嘅話語。 Mari sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita berdoa. 自家晚要聽上帝嘅話語嘅時候，自家再次嚟低下頭嚟禱告。 Kami datang ke hadapan-Mu Tuhan. 主啊，我哋嚟到一個寶座前， Dengan pujian kami persembahkan. 熱實所有嘅詩歌啊，已經簽中站到一個面前。 Dan sekarang kami mau mendengarkan firman-Mu Tuhan. 今日我哋聽一個話語， Mari Tuhan urapilah kedua hamba-Mu. 求主你高乜呢兩位嘅僕人， Pakailah mereka untuk menjadi saluran berkat Tuhan. 使用佢兩位做成為一個帶來本一個回憶大嘅祝福。 Kami semua yang ada di rumah, biarlah kami boleh mendengarkan dengan sepenuh hati kami. 我哋人吹木卡聽一個真理嘅，用真心嚟聽。 Agar firman Tuhan hari ini tidak berlalu begitu saja. 是就根本嘅信息唔會讓人過去。 Kami mau renungkan dan tolonglah kami untuk kami bisa 我哋 melakukannya. 人嘅思想幫助我哋人曉實行， Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉耶穌基督嘅聖名，我哋人禱告。 Amin. 阿門。 Alkitab hari ini kita buka bersama-sama di dalam Mazmur pasal yang ke-50 atau Mazmur bab yang ke-50. 而家今日打開呢個詩篇50篇。 Sebetulnya kita mau baca ayat 1 sampai ayat yang ke-23, tetapi untuk menghemat waktu kita baca ayat 1 sampai ayat yang ke-6. 而家詩篇愛讀1節到23節，而家上次而家嘅時間，而家讀1節到第6節，而家單單讀1本aja。 Ya, nanti silakan Bapak Ibu selanjutnya di ayat 7 sampai ayat 23 nanti baca sendiri di rumah masing-masing. 7節到23節，弟兄姊妹在木卡爾打開個人嘅聖經嚟看照，而家時間唔會浪費很多。 LAI memberikan judul Ibadah yang Sejati. 所以呢個1本聖經kita出材嘅題目就關於實踐嘅敬拜。 Dan tema kita hari ini adalah menyembah berdasar karakter. Karakter Tuhan, karakternya. 而家今日思想嘅題目要係關於敬拜做出嘅品格，一可以分享嚟講。而家你敬拜加嘅心情嚟敬拜佢。 Ya, saya bacakan ayat 1 sampai ayat yang ke-6. Demikianlah firman Tuhan, Mazmur Asaf. Yang Maha Kuasa, Tuhan Allah berfirman dan memanggil bumi dari terbitnya matahari sampai kepada terbenamnya. Dari Sion, puncak keindahan, Allah tampil bersinar. Allah kita datang dan tidak akan berdiam diri. Di hadapannya api menjilat, sekelilingnya bertiup badai yang dahsyat. Ia berseru kepada langit di atas dan kepada bumi untuk mengadili umatnya. Bawalah kemari orang-orang yang kukasihi, yang mengikat perjanjian dengan aku berdasarkan korban sembelihan. Langit memberitakan keadilannya, sebab Allah sendirilah hakim. Saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan, 現在諸位弟兄姊妹， kalau kita memperhatikan bagian firman Tuhan yang barusan kita dengar, 而家你注意而家所讀嘅一個經節， sebetulnya ini dinyanyikan. 這件咧係成為一條詩歌， Karena sifat dari kitab Mazmur adalah diiringi dengan musik. 因為就一個詩篇嘅記載，呢個詩記就要一個音樂嚟存在嘅。 Tetapi sekalipun kita tadi membacanya, kita bisa melihat ada unsur keindahan di dalamnya. 而家所讀係要一個詩記嘅就係美麗嘅經節啊，嘅 Tetapi kita bukan hanya menyoroti dari keindahan dari kitab Mazmur ini, secara khusus pasal yang ke-50 atau bab yang ke-50 ini. 而家唔係單單看一個意思講要一個何嘅詩記，但係而家看特別那個詩篇、停詩篇di Tetapi pemazmur ingin menunjukkan kepada kita sekalian bahwa nyanyian kepada Allah itu adalah nyanyian pengagungan, nyanyian keindahan dari karakter Allah. 呢個詩篇係講出家的人啲借出呢個詩歌嘅歌技呀，佛法上帝係無所不有、無所不在嘅上帝嚟榮耀上帝嘅 Jadi 名。 pemazmur atau khususnya yaitu si Asaf ini sungguh mengenal akan karakter Allahnya. 呢個阿撒嘅時候，呢個詩篇係佢切片認識
上帝嘅品格係點樣嚟用？ Dan pengenalan akan Allah, pengenalan kita akan Allah itu menentukan sikap kita di dalam menyembah Dia. 自家認識自己嘅上帝決定自己嘅態度，用乜嚟敬拜佢。 Jika kita mengenal Dia sebagai Allah yang Maha Kuasa, 如果自己認識佢係無所不知嘅上帝， kita mengenal Dia sebagai Allah yang Maha Agung, 如果自己認識佢係最高級嘅上帝， dan kita mengenal Dia bahwa Allah kita adalah Allah yang Maha Mulia, 自己認識自己嘅上帝係無所不擁有嘅上帝， maka saat kita menyembah Dia, kita akan menaruh rasa hormat dan pengagungan yang setinggi-tingginya. 從自己敬拜自己要嘅敬畏嘅心高級嘅面前， Ada ungkapan yang mungkin sering kita dengar yaitu tidak kenal maka tidak sayang. 要一個話樣講到自己唔認識都冇愛。 Bagaimana kita bisa menyayangi seseorang kalau kita tidak mengenal pribadinya? 自己有乜嘢要愛嘅人啊？如果自己唔認識佢自己嘅本身啊， Ada sebuah contoh, 要一個比喻， seorang sales yang tidak mengenal pembelinya. 要一個人家講咩啊？走貨人啊，佢唔認識嘅來買東西嘅 Hal 人。 ini pernah terjadi di sebuah kota di Jawa Tengah, kota Semarang, kota yang besar. 呢一個事情事件發生喺要一個城市，所以呢個東州呢個三寶龍嘅搭。 Adalah sebuah showroom yang menjual truk-truk besar. 要一個你買呢個台特拉車嘅房店嗬。 Seorang bapak dengan pakaian yang sederhana memasuki showroom itu. 要一個老人家，一個先生，佢作為衫褲都普通嘅啦，人家講困擾。 Dia bahkan tidak kelihatan seorang yang mampu, dia bahkan hanya mengenakan sandal jepit saja. 佢人家看從佢喜好，佢冇音講着衫褲有咩着緊好嘢，即係着呢個人家講咩夾鞋啊，普通啊。 Maka ketika dia masuk tidak ada sambutan. 佢落呢個店呢個車店嘅時候，冇人家接佢。 Hanya seorang sales muda yang menghampiri dia. 單單要一走貨來圈錢嘅。 Sales itu juga mungkin tidak terlalu tertarik dengan bapak ini. 呢隻重點嘅人啦，佢冇講到用本人要幾多嘅希望對你。 Meskipun bapak ini bertanya tentang truk-truk yang dijual di situ. 雖然呢隻老人佢問你買呢個特拉車嘅問來問去嘅意思講啊。 Sales itu hanya menjawab sekenanya saja. 呢個買呢個重特拉車店嘅人啦，隨便佢回答 Karena 呀。 sales ini tidak yakin bapak ini akan bisa membeli truk ini. 因為呢個重點嘅人啦，佢唔相信啊，佢可能本事買呢個 Karena 車。 kalau melihat penampilannya, jangankan bisa membeli truk, beli bannya saja mungkin tidak mampu. 用本人佢可能買呢個特拉車啦，買呢個輪啊，有可能佢冇本事啊。 Tetapi setelah bapak itu melihat truk itu dan dengan yakin dia akan membelinya. 但係呢個老人啊，佢看到了，佢知道相信啊，佢愛買了啊。 Bahkan tidak tanggung-tanggung dia bukan hanya membeli satu, tetapi dia membeli 5 unit truk. 佢唔係單單買一趟呢個特拉車，單單佢買5趟啊，做一下。 Dia membuka kantong plastik yang dibawanya dari tadi 佢都帶呢個腰子台啊，條線都見佢砍 dan 嘅。 mengeluarkan uang ratusan juta dari dalam tas plastik 佢都 tersebut. 減出講幾百條出呢個腰子台度咧。 Sales itu sangat terkejut dan menjadi malu sekali 呢隻重點嘅呢，知道嚇到佢知道都按手呢個 bahwa 啦。 ternyata bapak yang dianggapnya orang yang tidak mampu ini ternyata adalah seorang juragan tembakau yang sangat kaya raya. 呢隻人應該看佢唔起嘅人啊，呢隻都係呢隻買呢個攞國人嘅題材做。 Demikian juga kalau kita tidak mengenal Allah, maka seringkali kita tidak mengasihi dia atau apalagi menghormati dia. 同樣係，如果自己唔認識自己嘅上帝，自己唔曉愛自己嘅上帝，唔曉要嘅尊重自己嘅上帝。 Pemazmur khususnya Asaf ini sangat mengenal Allah yang 呢隻 disembahnya. 阿撒佢本人真認識一個耶和華上帝。 Maka di ayat 1 sampai ayat yang ke-6 disajikan bahwa Allah itu ditunjukkan kepada kita, Allah itu maha kuasa dan adil. 呢度提一到第6節嘅講到啊，佢認識自己嘅上帝啊，都係公平公義嘅上帝。 Ayat 7 sampai ayat yang ke-15 menunjukkan dan menyatakan kepada kita semua, dia itu Allah yang maha kaya raya. 咁第7節到第15節嘅講到啊，表示上帝都係無所不窮嘅意思，講啊都係富富貴貴嘅。 Dan ayat yang ke-16
bagian terakhir atau paragraf terakhir yaitu sampai ayat yang ke-23 menyatakan kepada kita semua Allah kita Allah yang Maha Kudus. 記得第16節等於消失啦，講自家嘅人啲，自家嘅上帝都係都係聖潔嘅。 Asaf dalam bahasa Ibrani, saudaraku, yang dia itu adalah seorang ahli musik keturunan suku Lewi. 呢個亞薩從呢個歷史聖經講自家嘅人啲，佢都係呢個利未意思講呢個祭司嘅後代。 Dan dia menulis ada sekitar 12 Mazmur dalam kitab Mazmur ini. 幾時要12嘅詩篇，所以呢個詩篇記得得出彩。 Dan salah satunya adalah bagian dari bab yang ke-50 ini. 這篇要熱嘅，這篇呢個第50詩篇第50篇。 Nah, ketika kita menyembah Allah berdasarkan karakternya, khususnya kemahakuasaannya, 這篇自己敬拜自己嘅上帝，就作一個偏激嚟敬拜。 maka ketika kita datang menghampiri Dia, tentu saja dengan hati yang gentar. 自己借出要一個可怕敬畏嘅心。 Ini yang kita hampiri adalah Allah yang begitu berkuasa. 自己讓嘅面對都係一個鐵撇壯觀天然嘅上帝。 Dia bukan manusia seperti kita, 呢個係 tetapi Dia Allah yang Maha 只 Kuasa. 係鐵撇嘅上帝。 Kalau kita datang kepada seorang raja, 如果自己來到就王嘅面前， jika kita menghampiri seorang raja, mendatangi seorang raja, 如果自己來到就王嘅面前， ya mungkin raja zaman dahulu, saudaraku. 即係一個過去嘅時代嘅王。 Kalau kita tidak dipanggil, jangan pernah menghadapnya. 如果王冇喊自己來到嘅面前，切更可以 Karena 來。 kalau kita tidak dipanggil, kita datang, kita bisa mati. 如果佢冇喊自己來啊，自己會走你到死。 Begitu agungnya ketika kita bertemu dengan raja. 自己來到王嘅面前啊，佢就一個高級嘅地位。 Apalagi kalau kita bertemu dengan raja di atas segala raja. 反正嚟講，自己來面對萬王之王。 Dia bisa saja kalau dia tidak berkenan kepada kita, dia bisa membunuh kita. 如果佢棄咗自己，佢可以殺自己。 Maka dari itu kita harus dengan gentar dan rasa hormat yang tinggi kepada Allah. 就出人因為先講，自己來到上帝嘅面前，自己要一個敬畏，要一個敬拜嘅心。 Sebab kalau seandainya kita ada kesempatan pergi ke istana, kita ketemu dengan Presiden Jokowi misalnya. 如果自己有個機會啊，自己去到呢個見到自己嘅國會總統， Ya tentu saja kita harus berpakaian yang sangat rapi. 係咪啦？自己做自己嘅衫褲着到而家講撇得嚟， Untuk menghormati dia. 嚟見從佢係咪？ Ya kita tidak mungkin pergi ke sana dengan pakaian sandal atau dengan sandal jepit. 唔可能自己去呢個見總統，自己做呢個夾係應該講係。 Meskipun beliau orang yang sangat sederhana. 雖然佢係嘅表現到偏上了， Mungkin dia juga tidak terbiasa memakai jas seperti kita saat ini. 呀，佢啊按手做呢個飯量上嗌量晒啲用。 Tetapi kita harus menghormati beliau karena beliau ini adalah seorang 自 presiden. 己係尊重佢呢度，佢係自己嘅總統。 Maka ketika kita beribadah kepada Tuhan, 通用自己嘅敬拜自己嘅 kita 上帝， menyembah Tuhan yang Maha Kuasa. 自己嘅敬拜自己嘅天然嘅上帝， Maka dari itu kita datang dengan rasa hormat. 自己來到佢嘅面前要敬畏嘅心。 Ini yang kita maksudkan bahwa kita menyembah Dia berdasarkan karakternya. 呢一度係表示講，時間有咩嚟敬拜佢，就出一嘅偏激。 Maka kita lihat bahwa yang ayat pertama tadi dikatakan, yang Maha Kuasa Tuhan Allah berfirman dan memanggil bumi dari terbitnya matahari sampai kepada 早 terbenamnya. 上佢提就講到啊，佢已經合咗含了呢個日頭出到落山， Dialah yang menguasai seluruh alam semesta 佢 ini. 總幹日食所有呢個天地， Dengan tangannya Dia menciptakan 只 semuanya. 係作呢個體能嘅小佢 Maka 創 dari 造 itu 日 ketika 食 kita 所有嘅。 datang menyembah Dia, 即係自己嚟敬拜佢時候 sembahlah，dengan pengagungan dan 自 hormat. 己嚟敬拜要一個敬畏高級上帝。 Kemudian kalau kita lihat dari ayat 7 sampai ayat yang ke-15. 切第一隻一看提切， Tadi saya Lihat sudah kalau katakan di situ. bahwa kita menyembahnya berdasar kekayaannya yang mulia. 首先我自己講過，自己嚟敬拜就出一日食所有嘅豐富嘅擁有。 Bahwa ketika seandainya kita memberikan persembahan kepada Tuhan, 如果自己嚟獻本上帝熱件事， bukan karena Tuhan butuh persembahan kita. 咩講上帝需要自己嘅奉獻？ Bukan karena Dia kekurangan lalu kita persembahkan sesuatu kepadanya. 咩講上帝缺少熱食所有嘅佢需要自己嘅奉獻？
Tetapi itu sesungguhnya adalah bagian kita untuk merendahkan diri di hadapan Tuhan. 这个叫做一个谦卑在上帝嘅面前。 Bahwa betapa miskinnya kita. 反轉嚟講，一個極多窮啊，在上帝嘅面前。 Bahkan apa yang kita bisa persembahkan kepada Tuhan pun itu datangnya dari Tuhan. 日實所有時間能夠獻本一個上帝，日實所有都係從佢來嘅。 Maka dari itu dengan hati sebagai hamba. 借出係因為情況，借出是個一個僕人嘅本性。 Ketika kita datang kepada Tuhan. 如果是個來上帝嘅面前， Jangan merasa dirimu punya atau mampu. 是個冇知道，是個配得本事。 Tetapi datanglah kepada Tuhan dengan hati yang miskin. 是個來到上帝嘅面前，借出了窮嘅心。 Bahwa kalau bukan karena Tuhan kita tidak mungkin bisa 如 menyembahnya. 如果唔係借出上帝，是個唔能夠來敬拜。 Maka dari itu ketika kita datang kepada Tuhan. 是個來到上帝嘅寶座前 Kalau 嘅時 kita bisa 候， berlutut, berlututlah. 如果是個能夠跪下來，跪下來啦。 Kalau bisa muka kita sampai tanah, bersujudlah kepada dia. 啊，是個能夠跪下來敬拜，敬拜啦。 Sebab sesungguhnya kita ini miskin di hadapannya. 因為到啊，是個上帝嘅面前啊，是個都窮了， Dan 不得 dia 了。 adalah Allah yang maha kaya. 因為到佢係富窮嘅上帝。 Yang ketiga, 第三， kalau kita menyembah dia berdasarkan kekudusannya. 如果是個敬拜做出一個聖潔， Mulai ayat yang ke-16 sampai 23. 做出一個第16節到23節， Kita bisa melihat bahwa Allah begitu serius dengan dosa. 是個看到上帝安嚴重對呢個罪， Allah tidak kompromi sedikit pun dengan dosa. 意思講啊，佢冇解呢個罪要何加計算呢？ Kita tidak mungkin datang kepada Tuhan masih dengan keberadaan dosa kita. 是個能夠來到上帝嘅面前帶落呢個罪， Oleh karena itu Tuhan menguduskan kita. 因為做咗上帝嘅前設啊， Ada sebuah nyanyian pujian yang mengatakan 有一個詩歌咁樣講。 datang ke hadirat Tuhan dengan Lalu song- membawa korban pujian 嚟到上帝嘅寶座前帶出呢個獻嘅詩 dan 嘅詩 dengan 歌， darah anak domba 啊，借出呢個上帝嘅面容， kita dilayakkan. 啊，是個本嘅配得， Tuhan menguduskan kita. 上帝已經結成咗，是個。 Tetapi berulang kali itu kita juga masih sering kali bersalah kepada Tuhan. 上之後，是個一做對唔住對上帝係 Kita 咪？ tidak taat kepada 是個 firman-Nya. 唔服從嘅反應， Kita mendukakan hatinya 啊，是個 berulang-ulang. 咩咯？是個嘅上帝主導， Maka dari itu ketika kita datang kepada Tuhan, 就是個嚟到上帝嘅面 mohon 前， pengampunannya. 是個嚟要求， Minta Tuhan layakkan kita supaya Sudah- kita boleh berkenan di 是到 hadapannya. 上帝配得在嘅面前。 Maka dari itu saudaraku yang terkasih 啊， dalam 借出 Tuhan. 因為情況弟兄姊妹， Ketika kita datang kepada Tuhan, 所以自己嚟到上帝嘅面前， bukan karena kehebatan kita, 唔係為了自己本事， tetapi karena perkenanannya kita boleh dilayakkan untuk menghampiri. 真係上帝係一自己嚟到嘅寶座前， Bapak Ibu saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, 真係做嘅弟兄姊妹。 terkadang kita menaruh hormat hanya kepada manusia yang punya kedudukan tinggi. 多數時候自己尊重人要地位喺社會上， Atau kepada pejabat yang punya pangkat tinggi. 可能要你嘅軍人因為到佢要呢個最高級嘅地位， Tetapi hari ini kita boleh belajar melalui firman Tuhan. 但係今日自己可以學習就出上帝嘅反 Menyembah 應， Tuhan berdasarkan karakternya. 唔係敬拜自己嘅上帝，就出上帝嘅品格。 Kita boleh menyembah dia bahwa dia adalah Allah yang maha kuasa. 自己可以嚟敬拜嘅係天能嘅上帝， Tuhan yang maha kaya. 佢係無所不要嘅上帝， Dan Tuhan yang maha kudus. 佢係聖潔嘅上帝。 Maka kita tidak sembarangan lagi untuk datang menyembah Tuhan. 時間可以隨隨便便嚟敬拜 Mari 上 kita 帝， menghormati Tuhan. 時間嚟尊重、 Memuji, memuliakan nama Tuhan. 嚟敬拜、尊重 Mengagungkan nama Tuhan. 啊，嚟高舉上帝嘅 Dengan 名。 segala kerendahan hati 借 kita. 咗熱實所有時間謙卑內中嘅心， Syukur kepada Allah kita 時間嚟感謝自己嘅耶和華上帝， bahwa Allah kita adalah Allah yang maha baik. 自己嘅上帝係最好嘅， Dia mau bersahabat dengan kita. 佢係教自己做朋友。 Terkadang mungkin seringkali kita juga terlalu menghormati Tuhan. 多數時候自己一按尊重上帝， Sampai begitu kakunya kita menghampiri Tuhan. 啊，借咗意思講啊，用一個按唔對嘅方法嚟到上帝嘅面 Kita 前。 tidak berani tersenyum lagi. 啊，自己唔係講捏笑嚟對上帝。 Tetapi Tuhan itu
kadang-kadang juga santai, saudara. 自家嚟講啊，自家嘅上帝都係普通嘅，自家溝通。 Kita datang kepada Tuhan bukan hanya sebagai Tuhan saja, 自家嚟到上帝面前，佢咩單單成為自家嘅主。 tetapi kita datang kepada Tuhan boleh juga sebagai sahabat kita. 自家嚟到上帝面前，佢自家做 Penting 呢個 kita 朋 untuk 友一樣。 mengetahui karakternya, 自家被知道一個品格， bahwa dia Allah yang bukan Allah yang jauh, 佢咩人理嘅上帝， tetapi Allah yang dekat. 佢係近前嘅上帝 Dia。bukan Allah yang tinggi sampai kita tidak bisa 佢 menjangkaunya, 唔係高嘅上帝，時候自家唔能夠嚟到佢面 tetapi 前， Allah yang begitu dekat dengan kita. 佢係近前自家嘅 Oleh karena 上帝。 itu kita lebih banyak lagi untuk mengenal karakter 就 Allah 係做 kita. 咁樣嘅情況，自家我多學習嚟認識上 Hari 帝 ini 嘅品格。 kita melalui Mazmur 50 ini baru melihat 3 karakter Allah. 就係做呢個詩篇、50篇，只係看三樣上帝嘅品格， Masih banyak karakter Allah yang lain, 還有按多上帝嘅品格。 yaitu misalnya Allah yang maha kasih, 因為佢係愛嘅上帝， Allah yang maha pemurah dan 佢係要 penyayang, 一個憐憫嘅上 dan 帝， masih begitu banyak lagi. 還更多各樣嘅 Maka 等等。 dari itu seumur hidup kita, 就係做熱身自家嘅生 gunakan 命。 kesempatan untuk kita boleh semakin hari semakin mengenal Allah kita. 日日過日日，自家可以漸加加認識自 Sebab 家嘅上 semakin 帝， kita mengenal Allah kita, 自家漸加認識自家 maka 嘅上帝， semakin intim pula 自 kita 家 hubungannya 嘅 dengan 上 Allah 帝 kita. 嘅親情過要嘅親密。 Kalau kita semakin kenal Allah kita, 如果時間漸加認識自家嘅上帝 seperti，ungkapan yang tadi di atas saya sudah 朝 katakan, 向朝身面前嘅已經講過 kita 嘅， akan semakin menyayangi Allah 自家 kita. 為真愛堅固愛自家嘅上 Tidak 帝， kenal maka tidak sayang. 唔認識冇愛。 Tidak kenal Allah maka kita tidak sayang Allah. 如果時間認識自家嘅上帝，時間冇愛自家 Maka 嘅上 dari itu 帝， kenallah karakter Allah dengan Ya, lebih soalnya- dekat lagi, 就做樣情況之下，更加認識自家嘅上帝嘅品格，自家更加愛佢， supaya kita boleh semakin mengasihinya. 使到自家記一來一愛上帝， Dan ketika kita menyembah Tuhan, 過來自家嚟敬拜上帝， Tuhan berkenan atas penyembahan kita. 上帝喜一自家嘅敬拜， Puji Tuhan. 感謝主。 Biarlah firman Tuhan hari ini boleh menolong kita 使 semua 到見半日嘅信息可以幫持， untuk semakin hari boleh menjadi penyembah-penyembah yang benar, yang menyembah Allah di dalam roh dan 日 kebenaran. 日過日日，只可以成為一個敬拜者，敬拜這個上帝，所以一個靈嘅一個真理裏頭， Kita akan berdoa. 自家嚟禱告。 Minta Guru Injil Andreas berdoa buat kita sekalian. 這個嚟禱告，只為天父上帝在此，我哋人滿心感謝讚美上帝嘅恩典。今日我哋人學習三件事情，借咗上帝嘅品格，我哋認識我哋人嘅上帝，使到我哋人能夠敬拜，借咗上帝嘅品格嚟敬拜我哋人嘅上帝。主啊，求主你祝福一個義唔滿嘅人嘅牧卡已經聽落呢個信息嘅時候，幫持我哋人，使到我哋人要一個敬畏嘅心，從我哋人敬拜。嗰啲我哋人主日崇拜，借出呢個網絡一河，借出我哋人嘅禱經，我哋人嘅禱告，我哋人嚟靈修，借出呢個機會所發出本嘅，可能用呢個印尼本呢個中文，可以用呢個聲音聽過嚟，可以用呢個禱，又可以用呢個印尼本嚟答，或者呢個中文嚟答，求主你幫持我哋人。因為僕人嘅交託奉主名牧師嘅嘅侍奉嘅嘅勞苦，求主你祝福嘅嘅健康家庭侍奉方法，求主你祝福特別求主你祝福一個節目，在呢個新冠肺炎病當中嘅人嘅困難，都有上帝你自己同在，上帝你在佢哋人嘅中間，乜嘢凡事當中都有上帝你賜本佢哋人力量。使到佢哋人嘅盼望方向，很緊緊對我哋人嘅耶和華上帝三位一體嘅心，在主耶穌裏面，感謝你主耶穌，垂聽我哋人嘅禱告，奉耶穌基督嘅聖名，我哋人要求禱告感謝，阿門。 Amin. Ya, Tuhan Yesus memberkati Bapak Ibu saudara 上 semua. 帝主耶穌祝福大家。感謝父牧師分享上帝嘅話語，上帝祝福帶領父牧師嘅家庭，帶領父牧師嘅侍奉。弟兄姊妹們，呢下自家用感恩嘅心來奉獻，mang奉獻si jika來禱告. Persilakan saudari Ita yang akan pimpin kita dalam doa. Tuhan, terima kasih untuk hari ini kami boleh datang kembali kepadamu. Kami telah menaikkan puji-pujian kami dan kami juga sudah mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Terima kasih untuk setiap firman yang boleh menegur setiap kami ya Tuhan.
Sebentar kami akan memberikan persembahan kami, bila Tuhan yang akan melayakkan dan menguduskan persembahan kami. Dan ini persembahan kami Tuhan, kami memberi dengan sukacita. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. 感谢我主耶稣，因你所有的慈爱，在我一生中你所的一切。感谢我主耶稣，因你牺牲良善，在我的生命中。感谢你，我主耶稣，你的恩典是丰富，因为有今天，我们要感谢。赞美敬拜你。感谢你，我主耶稣，你的恩典是丰富，因为有今天，我们要感谢。赞美敬拜你。赞美敬拜你。上帝祝福弟兄姊妹們嘅奉獻，阿們。以下接下來時間，自家要教會嘅報告。Warta Sinode GKJ 10 Oktober 2021. Kelas Bimbingan Pranika Sinode GKJ periode ke-20 pertemuan ke-6 akan diadakan pada hari Selasa 12 Oktober 2021 pukul 19 dengan tema Seks dan Kekudusan Pernikahan. Pembicara Dr. Stefani Pangau. Pertemuan kelas BPN akan diadakan melalui Zoom meeting. Kelas SMK 2 Bahasa Indonesia pelajaran keempat akan diadakan pada hari Kamis 14 Oktober 2021 pukul 19 dengan tema Doa Puasa. Bagaimana? Pembicara Pendeta Bobby Mesak. Yang ketiga, kelas SMK dalam bahasa Hakka atau Mandarin pelajaran ke-6 akan dimulai hari Kamis 14 Oktober 2021 pukul 19 dengan tema Gerejaku, Keluargaku dan Mengenal Sejarah GKJ. Pembicara Guru Injil John Yunus Hadi. Seluruh peserta dapat mempersiapkan diri dan tepat waktu.
Jadwal kebaktian umum Sinode GKJ online untuk minggu depan dapat dilihat pada flyer berikut ini. Jemaat dapat mempersiapkan diri dan mengikutinya tepat waktu. Demikianlah warta Sinode GKJ hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak, Ibu, dan saudara-saudari. Tuhan Yesus memberkati. Doakan untuk para utusan lintas budaya yang didukung misi GKJ. Banyak di antara mereka yang melayani di suku terabaikan, di wilayah di mana orang Kristennya kurang dari 1%. Bahkan hanya mereka yang orang Kristen di tengah wilayah tersebut. Kehadiran mereka menjadi sebuah lilin kecil yang memancarkan terang Tuhan, yang menyinari kegelapan. Kesaksian hidup mereka menjadi daya tarik untuk terus dilihat, bahkan menjadi pusat perhatian. Mari doakan agar para utusan lintas budaya boleh kuat secara rohani, kuat secara fisik, diberikan hikmat bijaksana dapat bergaul, berelasi dengan masyarakat sekitar, dan menjadi berkat bagi mereka. Kuasa Tuhan boleh nyata dalam hidup mereka. Kiranya Tuhan membentengi mereka dari segala niat jahat, melindungi keluar masuk dimanapun, membuat berhasil dalam segala usaha dan pelayanan. Bahkan mereka dapat menjadi saluran berkat di dalam mengembangkan daerah tersebut, sehingga masyarakat dapat melihat kelimpahan di dalam hidup mereka. Para utusan lintas budaya tidak berjalan sendiri. Mereka boleh kuat karena ada orang-orang yang berdoa dan memperhatikan pelayanan mereka. Para utusan lintas budaya di garis depan dan para pendukung yang menopang di garis belakang sama-sama berperang untuk memenangkan jiwa dan menyatakan kemuliaan Tuhan. Mari kita doakan untuk hal ini. Tiếng chị mời môn chị ca thùng sang lời t祷cáo đi kẻ chèn xì chen. Bapa di dalam surga, pada saat ini kami bersahati menyerahkan ya Tuhan utusan lintas budaya yang didukung oleh tim misi GKJ Sesinode ini Tuhan. Tuhan, kami menyerahkan para utusan ini ke dalam tangan. Mereka akan melayani Engkau ya Tuhan, memberitakan Injil keselamatan kepada suku-suku yang terasing Tuhan. Kami mohon Tuhan, Engkau lindungi mereka ya Tuhan. Engkau tutup bungkus dengan kuasa darah. Engkau cukupkan segala yang menjadi keperluan mereka ya Tuhan. Tutup bungkus, lindungi mereka, bentengi mereka ya Tuhan dari segala niat jahat. Terima kasih ya Tuhan. Tuhan terus pakai mereka, berikan hikmat kepada mereka ya Tuhan, agar menjadi berkat, menjadi terang-Mu ya Tuhan, di tengah-tengah dimanapun mereka ditempatkan ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, berikan mereka hikmat untuk berkomunikasi dengan baik ya Tuhan, untuk beradaptasi dengan baik ya Tuhan, di tempat pelayanan mereka. Terima kasih Tuhan, biar nama-Mu saja yang dipermuliakan ya Tuhan, dan banyak orang boleh diselamatkan. Terima kasih Tuhan, terpujilah nama-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Quý chị mời môn đi hạ chị ca ở kết siêu kinh châu xin cái chủ nhật崇拜 ngay chàng thầy trái ca kỷ liệp chị ca chồng xăm dịch xuống gian hẻo phùng mộng si ở tài lượng trụ phụ tạo cầu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
我们领受上帝的祝福，但愿主耶稣基督的恩惠、天父上帝的慈爱、圣灵的感动与交通，将与众弟兄姐妹们同在，从今时直到永永远远。阿门。阿门。讲着，麦多，上帝祝福，再见。